Араион ҿыц аҳаблаҟны аӡымҩангагақәа ахьажәыз иахҟьаны аӡы цәцо иалагеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра аҳәынҭқарратә унитартә наплакы аӡыканал ахь адырра ҟарҵеит. Иазгәаҭатәуп, аӡыканал аусзуҩцәа иаразнак уи ишахаҵгылаз, аха ицәырҵыз апроблема аӡбаразы дара ирҭахын зыԥшаара цәгьоу иҷыдоу амыругақәа. Аусурақәа ирылагаанӡа аӡымҩангага ԥжәеит. Зынӡа иахеиԥшьыз, ҩ-диаметрак ахеиԥшьыз иҭҟәацит. Аӡы цәца иахьа шьымҭан аахижьҭеи абра аӡы рацәаны иаауан. Иара ус ахаҭа абра 2-ҟа сааҭ роуп аџьабаа иадтәалартәу. Аха абни аӡы, ари апаика, пластмассовая пайка ҳәа иҟоу, граммк аӡы ааира еилаҭәаӡом. Убри азын абри аӡы нҵәаанӡа ҳаԥшын иахьак. Аӡыканал аусзуҩцәа асааҭқәак ирылагӡаны ирылдыршеит ари апроблема аӡбара, ауааԥсыра аӡы роуит. Иҳәатәуп, ақалақь ҭыԥқәак рҿы ицо аиҭашьақәыргыларақәа ирыхҟьаны асааҭ 12 инаркны уаха асааҭ 20 рҟынӡа Ӡрыжәтәда иаанхоит Аҟәа араион, Ажәытә ҳабла, Ешба имҩа, авокзал, Адыгеиаа рымҩа, Виема ҳабла, ақалақь агәы, аџьармыкьа. Аусурақәа мҩаԥнагоит афирма Аква Сервис. Иажәыз аӡцрыҵтә еизгарҭақәа рыԥсахуеит Џьон Уеигәлиеи рымҩадуқәа рҿы. Хәымш ҵуеит уаҟа аиҭашьақәыргыларақәа ирылагеижьҭеи. Ашьыжь асааҭ 9 инаркны уаха асааҭ 10-нӡа аусурақәа цоит. Дбари Воронови рымҩадуқәа рҿы аӡеизгарҭақәа рыԥсахра хыркәшахоит иахьатәи амш иалагӡаны, анаҩс ииасуеит даҽа ҭыԥк ахь. Иааизакны афирма Аква Сервис аинвестпрограмма инақәыршәаны имҩаԥнаго акапиталтә усурақәа иаарласны ихыркәшахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.